My people, this matter dey very, very interesting. When I mean interesting, interesting. The voice message of Mama Mohbad, wey take dey swear for Papa Mohbad uncle or a brother for America. Na e just dey scatter internet since yesterday. Then we have more information for Papa Mohbad coming to Abuja. Then for Brekete going to Lagos. The reason why, what happened, we will do am for live video later. But now, plenty people say they don't understand the Yoruba wey Papa Mohbad dey speak, wey Mama Mohbad dey speak, take dey curse Papa Mohbad. So I come across this video of our brother wey dey fight for justice for Mohbad. He come dey interpret the video. That's okay. Since he dey interpret the video, okay, let me regade and play this video. Let him interpret it so everybody to hear. I beg my people, make una not go anywhere. Make una hold on. Make we for play this video. Thank you, guys. Ẹ káàárọ̀ sà, ẹ kújọ́ mẹ́ta o, ẹ dẹ̀ kúṣẹ́ tó ń rán yín tẹ̀ ń jẹ́. Ṣé justice for Mohbad lẹ̀ ń wá? Ṣé ilẹ̀ gbọ́ àbí òun làbúrò? Ṣé justice of Mohbad lẹ̀ ń wá àbí ẹ fẹ́ kówó jẹ? Ẹ dẹ̀ ń dààmú ọmọ Nàìjíríà, ẹ̀ ń gbá wọn ríbo ríbo rábaràba. Ẹ̀yin náà dẹ̀ sì gbà pé mi náà bímọ sí i. Mama Mohbad called and say, you know, good day after greeting. He said, "Ẹ kú gbádùn," like, was trying to greet insult, like, in an insulting way. Greeting with insult. Not that kind greeting that you throw jabs. And the next thing she said, "Are you looking for justice for Mohbad, or you are using the justice for Mohbad to embezzle money, go away with money, to chop money?" And he was saying that you have your own family, you have your own life, and you and Baba Mohbad, you connived, and you are using justice for Mohbad to cash out. And he started insulting the man. It's a long insult. Let's hear one after the other. I'll try to interpret. All right. Ẹ sí ní ọ̀nà tó tọ́, ìwọ náà bímọ ọkùnrin, ó dẹ̀ bímọ obìnrin. Nǹkan tẹ̀ fojú ọmọ mi rí, ojú yín máa rí. You are not doing it in the right way. You have your own children, and you are not doing justice for Mohbad in the appropriate way. And what happened to my son will happen to your own children as well. Ọmọ tẹni kọ́ máa sìn yẹn. Ẹ̀yin ṣé just You thief, you said they should not bury my son. You also face the same thing. The same thing will happen to you as well. Justice of Mohbad lẹ̀ wá kiri láti ọjọ́ yìí. Wọ́n fún yín ní 3 days tẹ́ bá ṣe DNA. Wàá mọ̀ pé bàbá Mohbad yẹn kì í ṣòun ló bí Mohbad. I gave you 3 days to go and do DNA. It's now you will now know the real owner of Mohbad. You will now know that Baba Mohbad is not the real owner of Mohbad. And this is a secret she has been keeping, and she's trying to keep it in order not to expose Baba. But it's now to now tell the world that it's not Baba Mohbad that own Mohbad. Ṣé o pé ìyàwó níyàwó ni mí? Òun náà àwọn ọmọ yẹn òun kọ́ ló bí wọn. You know, I am someone's wife. I belong to someone. So it's not Baba Mohbad that has those ones that she gave birth to. That it is not Baba Mohbad's son. Ó kàn gba owó lórí àwọn ọmọ mi. Ó ń gba owó lórí wọn. Your ẹ̀gbọ́n Baba Mohbad is just collecting money on my children's head, like on top of my children's head. He just dey collect money, and he's not the owner of them. Why is he and you, two of you, using justice for Mohbad to collect money from people when Baba Mohbad is not the owner of Mohbad? Ẹ wá sọ pé òfin justice of Mohbad ẹni títí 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 ẹ má ṣe ràrìnrà ìwọ àti ẹ. You are looking for justice for Mohbad, you dey waka about. You dey do nonsense. Is that justice? Is that to fight justice? Why you no wan bury Mohbad if truly you want justice? Ṣebí wọn ló ń sì í? Na you dey push am. Jẹ́ kó mọ̀ ọ́ tó yẹ kó ṣe lórí àwọn ọmọ ẹ̀. Mr. Muyiwa, you are the one pushing Baba Mohbad. You are the one making Baba Mohbad not to know the right thing to do. Mo dẹ̀ mọ̀ pé gbóyún tẹ̀ ń sì jò sí. Mo mọ̀ pé ní agbára Ọlọ́run tó bá ṣe pé ọyàn mi méjèèjì mo fi fún àwọn ọmọ mi mu, ẹ sì máa jọ ṣẹ̀ sí bẹ́yìn yìí. And I know that by God's grace, if Mohbad suck my breast and my children, I gave them my breast to suck, all of you, you go ṣẹ̀sín. Kí ni ìtumọ̀ ṣẹ̀sín? That una go face ẹ̀sín. Kí ni ìtumọ̀ ẹ̀sín ẹ̀yin olóyìnbó? Ẹ má ṣe sí. He said if truly her own breast is what Mohbad saw other children, that dem go, God go shame them, that dem go face shame. Grace, that disgrace will come to them and shame will come to them. Wọ́n máa ṣe sí ni. Okay. Ẹ wá fi ọmọ yẹn pamọ́ síbi tó wà yẹn, ó sì ń bọ̀ wá kọ̀ wọ́n náà o. Ká lọ bá lọ àbọ̀ ń bọ̀ o. You are going to face your own too. You left my son there without burial. Remember that what comes round goes round is going to happen to you soon. Bó ṣe máa rí fún gbogbo yín nìyẹn o. And all of you together, not only you, you, Baba Mohbad, and every other person. Mo pé kì í ṣe bàbá ẹ̀. Everybody seeking justice. Say na so him go, all of the people looking for justice. Tó ní ká má post ọ̀rọ̀ mi síta o, mo fẹ́ kẹ́ sọ fún gbogbo àgbáyé. I'm not saying you should not post my voice, so I want you to tell the world that I'm sending this to you. Torí mi náà sì ń bọ̀ wá jáde sí i. Even me, I'm coming back to face you very soon, to come for you. I'm not saying you should not post this. Tell the people I'm sending this voice note because even me, I'm coming for you very soon. Torí pé ẹ fi ọmọ mi pamọ́, owó tẹ̀ ń gbà lórí ọmọ mi. You continue using the death of my son to make money, and you are expecting to not to be shamed, not to be disgraced. Ẹ tẹ̀ fẹ́ gba dúkìá, ẹ fẹ́ gba nítorí ọmọ. You want to collect properties, you also want to inherit properties, you and your brother, and you've forgotten that he has a son. He left son, he has a wife. Something that should belong to the son and the wife, you want to collect it. Ẹ tún fẹ́ jogún ẹ̀. Ṣé justice for Mohbad náà lẹ̀ ń wá báyìí? Ṣé justice for Mohbad lẹ̀ ń wá? Àwọn ọmọ Nàìjíríà ṣì máa dá sí i. Ṣé báwọn tẹ̀ ṣe lọ fún owó yẹn? Tẹjọ́ fún, tẹjọ́ support ara yẹn, ẹ sì jọ máa parun ni. All those people you are giving money to help you look for justice, all of it could soon vanish. That is not justice for Mohbad, because justice for Mohbad is not what you are doing. All of you that you are doing justice for Mohbad now, and all of you running to each other to go and be saying you want justice for Mohbad, all of you go vanish. It was causing people fighting for justice for Mohbad. Nothing person no dey see. Nothing person no dey see o. Mama Mohbad dey curse people wey dey fight justice for Mohbad o. African television, you are no longer together. All the reketepete and bereketebekete that you go to meet, una go face shame. Shame go soon come for all of you. Blekete o. Ó ṣépè fáwọn ọmọ ẹ̀, ó ṣépè fún yín, ó ṣépè fáwọn ọmọ, ó tún ṣépè fáwọn ọmọ ọlọ́mọ. Gbogbo ìgbésí ayé ń ṣiṣẹ́ yín pátápátá, bó ṣe máa rí fún yẹn o. Kò ṣe èmi ni mo ní o. Size ẹ̀yin bá 20. You and African television, God come scatter una. Na percentage wey you wan share, 75-25. Na don this, go meet another people to come and be fighting for justice for you. You meet your Waterloo, and shame is coming for all of you that are using Mohbad to cash out and using Mohbad to fight for justice for. Ibi tẹ́ ẹ ti sí, mo mọ̀ pé ṣì máa jọ síra yín síbi tẹ́ ẹ jọ fẹ́. Orí Mohbad ẹlẹ́dàá Mohbad ṣì jọ máa sì yín papọ̀. Ìyàwó níyàwó ni mí o, àwọn ọmọ ọlọ́mọ ni o. Ṣòṣì kọ́. I'm another person wife o, and all those children are not Joseph Aloba's children o. I belong to another. I belong to another man, belongs to another father. That Mohbad and the rest are not Mohbad's, by Joseph Aloba's children. And she's saying it with confidence that she was hiding it before, she needs to come out. Who he come born am for? And that Baba Mohbad and Mr. Muiwa are using Mohbad to cash out, to make money. Who he come born the children for now? Who is their father? And all the money coming to them in the name of Mohbad is, she's placing curse that it will not be well with them and everything they are gathering in Mohbad's name. And she said they did not want to bury Mohbad because they want to continue to make money with it. Ló bí wọn o, ọmọ ọlọ́mọ ni wọn o. No be Joseph Aloba get those, get them o. Dem belong to another person. Why you come abandon am for Joseph Aloba? She no born for Baba Mohbad. Even Baba Mohbad no know when she get pregnant of Mohbad. That make we ask Baba Mohbad how many months belle dey before I know say she get belle. Say no be Baba Mohbad get am. This matter is serious. Jáde síta, ó ń ṣépè fún mi. Ìyá tí ọmọ mi rí. Ó ṣépè fáwọn ọmọ ẹ̀, ó ṣépè fún yín, ó ṣépè fáwọn ọmọ, ó tún ṣépè fáwọn ọmọ ọlọ́mọ. Gbogbo èpè tí ìyá yín ṣẹ́ yẹn pátápátá, bó ṣe máa rí fún yín nìyẹn o. Kò sí èmi ni mo ní o. Èmi ò ní jẹ́ gbígbì dẹ̀ ní gbígbì. Justice for Mohbad lẹ wá yẹn. Wahala dey o. Justice for Mohbad lẹ wá yẹn. Ẹ fọkàn ọmọ yẹn rán gba owó lórí ẹ. Ọmọ yẹn ti pé 5 months báyìí. Bó ṣe máa rí fún yín nìyẹn o. Lágbára ìwòwò tí mo fi bí ọmọ yẹn, ó máa ta yín lẹ́jọ́. She's now using some, how do I call it? Like parental, some powerful parental words to cause that the stress she went through during pregnancy, blood that came out of her while she was giving birth, the breast that she gave Mohbad, everything that connected herself with Mohbad will ask you, will go for you, you will go for you, will Interpreter My network is hanging. Eh? I'm on live, please. Again now, the ones she has been doing before is just rehearsal. Now she's ready and fully ready for everything to now break the table, to scatter everything. She said everything that has been happening before, that is just from one side, that her own side will come. That all this one wey we dey do, say make we dey enjoy am, say make dem dey enjoy. Say she's coming for another show. Say our own show go soon expire. Say Baba Mohbad and Moses Muyiwa show go soon expire. Say the real show go start now. So it's going to be another interesting show. That by the time she start her own show, they will just forget about our own. Say they no go even remember our own again. Say na our own go come, you know, make sense. Justice for Mohbad o don turn something else. Bala blue be all of this one wey dey happen. Say the real bulaba. We should prepare for the real bulaba. Say make we dey enjoy our bala blue dey go. Máa wòran ni torí òtítọ́ àti òdodo. She said by the time she start spilling the truth, the fact that all of us go just dey look dey say, Say this one wey we dey do, say no dey do am o, say no dey enjoy the lies and everything. Say the real one go soon come and all of us go become onlooker. Ṣé ń bọ̀ wá sọ́ta? Ṣé òun ló bí Mohbad? Òun ló bí Mohbad. She says, ṣé na she, na Jose get Mohbad? Say no be Jose get Mohbad, Jose, Baba Mohbad get Mohbad o. Hear that part again, please. If she was so sure and so emphatic about it. Ìran ló máa wò gbẹ̀yìn. Ẹ ṣe máa wòran ni torí òtítọ́ àti òdodo. Èmi ṣì ń bọ̀ wá sọ́ta. Ṣé òun ló bí Mohbad? Òun kọ́ ló bí Mohbad o. Is he the owner of Mohbad? He's not the owner of Mohbad. He is a thief. Ọmọ ọlọ́mọ ni, ìyàwó níyàwó ni. Mohbad is another person's son. Hey. Even me, I'm another person's wife. So Mohbad is not Josie's son, and she is not Josie's wife. Ngwanu. Ṣebí ó lọ sọ ní kóòtù pé ìyàwó níyàwó ni mí. Àwọn ọmọ ọlọ́mọ lọmọ yẹn o. Tó bá ṣe pé òun ló bí Mohbad ní tòótọ́ àti òdodo, ó máa máa ṣe orí burúkú tó ṣe yẹn. Ṣé wọ́n máa ṣe orí burúkú, ẹjọ́ máa ṣe orí burúkú tẹ́jọ́ ń ṣe yẹn? Ẹjọ́ ń gbowó lórí ọmọ, ẹjọ́ ń. Wahala. To studio to promote his own song. Mohbad song is not coming out. But Mr. Muyiwa, your own song, your Baba Mohbad song is out. Is that what you are doing as a brother to your Baba Josie, to your Josie? You meet your Waterloo, and she was cursing, cursing, cursing. Let's go. Oníkọ́ máa ṣe orin yẹn. Bàbá ẹ̀ dẹ̀ wọ studio ṣe fún ẹ̀ sọ fún ẹ̀yin ìran kírun yìí, ẹ̀yin ìran ẹranko. Tó jẹ́ pé àwọn ọmọ mi kò, ọmọ mi ẹ̀yà kan lọ́dọ̀ púpọ̀ àdúrà tó lè ti orúkọ yín, kò lè ti orúkọ yín mọ́. Torí pé ìkà ni yín. He said, "You don't have any of my children that is bearing your name again. Blessing no dey bear your name. Mohbad don kpai. Yeah, the remaining one, Adura, cannot even bear your name again. That is the only one that is remaining. And that one cannot bear your name. The other two, one don go change name to husband name. The other one don kpai. The remaining one sef no go bear your name." Meaning that na so you go come life, no get children for life. So which means say, Baba Mohbad, I remember Suko's advice. Brother Suko Oyejide, that too old to have children. Can you now see that it's coming to life? Because Mama Mohbad is already saying that Baba Mohbad has no children again. He has no. He has Wahala dey o. And Mohbad was trying to unite Na wow. his father and the mother together. Nothing person no dey see o. To go and marry again and have more children. But he get children now. The other women born children for him now. Said it long time ago. He has children. He has other children. Let's go. Listen, o. You never finish, o. Ah, this is for West, o. Ẹ ti ẹ bẹ̀rù Ọlọ́run, ẹ bẹ̀rù òkú ọ̀run, ẹ bẹ̀rù Mohbad. Ṣé o dá Mohbad yẹn mọ̀ gọ́sẹ̀? Ṣé o lè bọ́ síta kó sọ pé ó dá mọ̀? Ìyá ẹ bọ́ síta, ó ń ṣépè fún mi. Èmi náà má níyà sí tèmi. Mo mà níyà sí tèmi. Mo fi í sílẹ̀, mò ń wò yín. Mo wo bí tẹ́tẹ́ ṣiṣẹ́ lẹ́yà ara yín dé. Mo wá ní pé ẹ ṣe ṣiṣẹ́ lẹ́yà nìṣó. Ṣùgbọ́n èmi o, òun kọ́ ló bí Mohbad o, kò tètè sọ fún un. Tó bá ṣe pé òun ló bí Mohbad, kò ní máa ṣe orí burúkú tẹ. Mr. Muyiwa, you and Josie, you dey do ẹlẹ́yà. What is the meaning of ẹlẹ́yà? You dey embarrass yourself, you dey shame yourself because you want to be making money from Mohbad's death. And go and ask if she's the owner of Mohbad. That is, Josie is the owner of Mohbad. That is not the owner. That is not Josie that own Mohbad. He repeat. You see, like I said earlier, if you remember the day Suko, Oyejide Sukomi, said that, "Baba, whatever you know that will make you happy, do it. And don't hesitate to have more children. If it is possible," it pains me that Suko is not here. "If it is possible that you get another young girl, you know, impregnate the girl and have more children, it will go a long way." Now, what Suko said will make you suffer. You and your brother, my spirit will punish you. It will not make you to rest. Your mind no go touch ground. Ibala bulu bulu bala, ala bla bla bla. It will haunt you. It will punish you. It will make you rest. You know, he was beating chest. He was beating stomach. That he carried Mohbad for stomach. He gave Mohbad Bobby. Say, "If na my Bobby," he was touching Bobby. He come still dey touch the one wey dey, I no know this one wey dey this side. She dey touch and say, even this one where she Mohbad come out from, and all the blood and everything wey everything dey here. She come dey beat am dey, I no know the name of that place. I for call this place. If you know the name for comment section, abeg remind me. She mention here say come dey beat this place, say everywhere, everywhere. Come, abeg forgive me o. Wahala. Okay, someone say Pio Pio. Say even Pio Pio go haunt you. Breast go haunt you. Belle go haunt you. Bobby go haunt you. She carry Bobby like this, dey touch Bobby and everything, everything. So, no dey hear dey go now. You no remind me the name of this place in case I wan repeat am later o. You repeat, tell me o. Someone say Obolo Blue. Okay, Obolo Blue. You say Obolo Blue. I no know. Na wetin I go talk with that one. If you like, take am. If you like, no take am. If you no understand, no concern me. If you understand, good for you. I no know how I go call am. I no be English teacher. I no be English teacher. I no know the name. I still dey show you, dey give you example, still dey raise my leg up for video. Una will be bringing. Tell me, say make I go find the name. How else I go find the name? Me, I no know. Now I dey play my audio, dey go. Kàní ẹ o, ṣé bí wọn náà bímọ tiẹ̀, ìwọ náà máa rí. Wọn wá ṣọmọ tìtẹ náà bẹ́ẹ̀. Ṣé bọ́mọ Yorùbá ni ìwọ náà? Ìwọ náà máa rí. Wàá ṣọmọ tìtẹ náà bẹ́ẹ̀. Ìyá ẹ̀ náà bọ́ síta, ó ṣépè fún mi. Ìyá mi. You sef, Muyiwa, your son sef. Wa, your son sef. Because I have never in my life, since I've been in the world, Wa, your son sef. A mother. Liam and Wunmi get the right to inherit. She even said it that Wunmi has right to bury Mohbad. Imagine, Wunmi wey no bear Mohbad surname o, has right to bury Mohbad. You go hear that one. Make I dey play dey go. Make I dey play dey go, abeg. Listen o. Papa, Mama Mohbad. Nígbà tí mo lóyún Mohbad ni. Bèrè lọ́wọ́ ẹ̀ bóṣù mélòó ni Mohbad wà tó bímọ mo lóyún. Òun kọ́ ló bí Mohbad o. Mo rán ẹ sí yín o. I sent you to Baba Mohbad say no be him get Mohbad. And I go open the secret of the secret wey I dey hide. And by the time I come to open secret, all of you go just dey look The question wey me I dey ask, if no be Papa Mohbad get am, why did you abandon the children for Papa Mohbad? Who plan all this thing with this woman? Why do you abandon it? Nǹkan tó ní kó ṣe pé kó má ṣe, òun lọ sí studio, ojú ń fọ́, ojú yín fọ́, ẹ rí, òun lọ sí studio, ó lọ ṣe, ó ń ṣẹlẹ́yà kiri ìlú. Àwọn tẹ́ ẹ sọ ẹ̀ fún lówó, wọ́n á support yín. Ẹ máa ríran wò, ẹ sì máa wo fíìmù, ẹ máa lá wo Amẹ́ríkà tó wà ẹ bóyá. I like that slang. Ẹ máa lá, ẹ máa wo fíìmù. Ah, energy don dey come small small, but headache no allow me display. Headache no allow me sleep sweet. She use that slang. I like person wey dey threaten and dey use like say, "Ẹ máa ríran wò, ẹ máa lá, ẹ máa lá." Kò fi píopío sí o, ó ní ẹ máa lá, kò sọ pé ẹ máa lá píopío. Ó ní ẹ máa ríran wò, ẹ máa lá. Gbogbo nǹkan tẹ́ ṣe ń ṣe rí, make I repeat that side. Thank you for that cap. Thank you. Let me repeat, yeah, that side. Come on. Amẹ́ríkà torí ìwọ lọ̀gá ẹ̀, ìwọ ló ń sì gbogbo nǹkan tó yín kó ṣe pé kó má ṣe. Òun lọ sí studio, ojú ń fọ́, ojú yín fọ́. Ẹ rí òun lọ sí studio, ó lọ ṣe, ó ń ṣẹlẹ́yà kiri ìlú. Àwọn tẹ̀ sanwó fún, tẹ̀ fún lówó, wọ́n á support yín. Ẹ máa ríran wò, ẹ sì máa wo fíìmù, ẹ máa lá wo Amẹ́ríkà tó wà, ẹ bóyá rí. I go see film. Ẹ sì máa wo fíìmù. Una go hear am. That is, you know, Una go hear am. You never see anything. Ẹ má worry, màá fàjà later. Ẹ má worry. Ó tó wà bẹ́ẹ̀ o, wà á ríran wò bẹ́ẹ̀, ẹ máa post ẹ síta sìn tí gbogbo ayé máa rí. Ẹ tó bá jẹ́ gbógun sí, ogun máa. Mama Mohbad don dey use TikTok o. She say I go put Mama Mohbad sef na TikToker. Na TikToker. She don dey post. She say I go post you. That America abi where you say you dey, you go hear yourself. You go. Mama Mohbad now don wear war cloth o. No be small, no be small fight. And I'm sure she don get AK-47 for hand now. Na to go get fáwọn fake nigga she wan do now. Watch out. Na serious film o. No be small one o. This one go pass Jackie Chan o. E pass am o. Watch out o. I dey tell you. Shebi na both all of us dey hear now. No be say we so go too sha, go add, go minus o. We dey hear live and direct. For those who no understand Yoruba, I don dey interpret o. Na make we dey play am o, because we dey interpret am for them o. Tẹ́ bá torí mi lọ sùn, tẹ́ bá lọ ẹ̀ ní dé lórúkọ. If you, because of me, go babalawo place or go do juju because of me, Mama Mohbad, if you try am, una go go, no go come back. Na Mama Mohbad talk am, no be me. She say anybody wey dey go juju, go do juju or go babalawo place because of me, say the person go go, no go come back. Amen. No be me talk am, na Mama Mohbad. Na Mama Mohbad o. This my interpretation. If you like am, if you no like am, I go still forward and go give Berekete. Make Berekete help you play am. You know say Berekete pidgin different from my own. So don't.